Bonjour mes amis. اليوم on va faire une petite vidéo très courte sur le feuilleton تاع l'FLN. Le feuilleton, سي فلان, l'FLN. L'FLN, سي فلان, on va faire. Et ben voilà. وين داهم بن قصديره il a ameuté ونوض الهرج بصحاب l'FLN à partir de Londres. ودرت انا فيديو وين قال لهم روحوا ما تخافوش، allez-y، اصدموا على l'FLN وطيروا بعجي. Allez، عندكم le feu vert ما عند الشرفاء، الشرفاء ils vous ont donné le feu vert. Et مساكن راحوا le jeudi واقيلا 6 سبتمبر، صدموا على l'FLN، دخلوا قلبوا البيراوات comme des بلطاقيه، comme des voyous، صدموا، كسروا وضربوا ناس، y a eu du sang. وداروا واحد الورقه هكا وبعثوها لل ministère de l'Intérieur en voulant كيما نقولوا mettre devant le fait accompli. Le ministère de l'Intérieur قال باللي le comité central, la majorité, nous nous sommes réunis وهذا on a retiré la confiance البعجي, le secrétaire général actuel, alors qu'il n'avait pas respecté la procédure légale. Mais enfin, le ministère de l'Intérieur ne leur a pas encore répondu, même pas, puisque Badji, il a été plus malin que ses adversaires, il a déposé plainte. Et oui, il a déposé plainte contre l'acte de barbarie qui a eu lieu dans la جاو par la force, صدموا, et là, la justice donc a réagi à une plainte officielle مع le secrétaire général du FLN et elle a convoqué 71، سمعوا مليح يا الشعب الجزائري، 71 membres du comité central, des anciens ministres, des anciens députés, des actuels تاع السينا، الحاصون des bonnets. عشاو دايرين la chaîne devant في les commissariats, trois commissariats, تيكسراين وقيلا تيكسراين et deux autres, Birmandreis et un autre commissariat، دايرين la chaîne تما et ils ont été auditionnés sur PV. Donc c'est pour vous dire باللي le FLN ne bénéficie plus يعني de protection. Les barons هادو اللي كانوا دايرين ils faisaient la loi en Algérie, ils bénéficient plus de protection تاع le pouvoir, puisque le président Tebboune قال لهم بلي ما تعرفوني ما نعرفكم، ما تعرفوني ما نعرفكم، je ne fais pas partie du FLN, foutez-moi la paix. Malgré que قال لهم الكلام وكلش، ils ont continué à utiliser ces portraits. كانوا يديروا في واحد les campagnes، مش عارف يديروا، chaque fois ils mettaient derrière eux le portrait du président Tebboune. Il a fallu encore les rappeler à l'ordre وقالوا لهم ما ديروش، le président Tebboune, c'est le président de tous les Algériens، ما تدخلوناش في les activités partisanes تاعكم. Donc 71 membres du comité central ont été auditionnés par la police judiciaire et ils vont peut-être être programmés باش يجوزوا للشرع. Voilà, c'est une bonne chose et moi je tire chapeau à la justice algérienne d'avoir نحات هاد واسمه هاد التشوكير تاع اصحاب l'FLN. هاد ils se prenaient pour les, je sais pas, les maîtres du pays. حاب يحسبوا في روحهم je sais pas شكون pour se permettre d'aller يدخلوا dans le siège du FLN sans l'accord du secrétaire général ويحبوا ويديروا الفوضى. Il y a eu des blessés، قلت لكم، il y a eu des blessés. Donc, إن شاء الله, ils vont être condamnés, même si condamnés هكا par يعني des peines légères, des peines de prison avec sursis, des amendes, de ceci, mais n'empêche que j'espère qu'ils vont être condamnés. Parce que ce n'est pas avec ces méthodes اللي حنا نكم دوكا on va bâtir la démocratie. Peut pas. درتو بكري بكري درتو les opérations de بلطاقيه درتو طلقتوا الكلاب على الناس وكسرتوا les hôtels, l'hôtel l'Aurassi, l'hôtel l'Aurassi, lors d'un congrès du FLN où il y a eu de la bagarre, ils sont sortis avec des dégâts. Après, il n'a pas voulu payer. ما حبش يخلص les dégâts. بعثوا له la facture, le FLN قال لهم: non, je paye pas. زادوا في l'hôtel à Sidi Ferruch aussi, c'est la même chose. Donc ils ont trop sévi, c'est l'impunité qui fait ça. Ah, aujourd'hui انا طاحوا dans الجزائر الجديدة, voilà ce qui leur arrive. Ils n'avaient qu'à respecter la procédure légale, à savoir demander la tenue d'une assemblée générale du comité central, avoir l'accord du secrétaire général actuel, et il faut qu'il assiste, هو il assiste à l'assemblée, il doit, s'il donne l'accord, il doit assister, et l'assemblée, il lui retire la confiance par un vote suivi par deux ou trois, comment on les appelle, donc, les huissiers de justice, pour que le compte y est. شكون اللي vota oui, شكون اللي vota non. مش كيما الفوضى اللي داروها le 6 كاع يتعايطوا الاخر نحى القمجه الاخر ضربوا et tout ويقول لك خلاص on a retiré الاخر. Et moi, ce que je veux expliquer, c'est voilà comment des gens du comité central du FLN يتبعوا في واحد كيما بن قصديره. Mais يتبعوا في واحد كيما بن قصديره, des membres, des députés, des ex-ministres, des الاخر يتبعوا في واحد هو il est caché à Londres ويدي في صوارد ويتبع يقول لهم روحوا روحوا ما تخافوش نحيوه نحيوه, vous avez l'accord, vous avez le feu vert تاع الشرفاء ورايحين مساكن, ils l'ont cru. وين راهم الشرفاء هادو؟ وين راهم الشرفاء؟ Donc c'est une très bonne chose pour d'abord la justice algérienne, l'état de droit. Alors, Ben Qasdira, comme vous le connaissez tous, vous avez appris à le connaître, il manipule les foules. واش يقول dans une vidéo? يقول بلي le conseiller du président Tebboune, اسمعوا مليح ce que je vais dire, parce qu'il était affirmatif. شغل كان هو كان مع تبون وهذا le conseiller قال له عيط عيط le procureur تاع بيرموند رايس وقول له يكونفوكيهم. قال باللي le président تبون, مش le président, le conseiller du président Tebboune a appelé le procureur et lui a donné l'ordre. شوفوا كيفاش. C'est comme, même si le conseiller l'a fait. شكون على بالو à part le conseiller, le procureur de la République? Si le procureur de la République خرج dans une conférence de presse ويقول j'ai reçu un coup de téléphone du conseiller du président واسمو فلان بن فلان et il m'a demandé ceci, cela. D'accord, on le croit. Mais croire بن قصديرة باش يطلع les enchères ويبروي يخلط الحالة يقول لهم le conseiller du président هو اللي عيط لل procureur pour que le procureur يحل l'affaire ويكونفوكي هاد les gens اللي راحوا البلطاقيه هادو soient entendus par la police. Donc, c'est une très bonne chose. Quoique, أنا je ne suis pas là en train de défendre Badji. Hein. Moi, je ne fais pas partie du FLN. J'ai jamais fait partie du FLN. Jamais de la vie, je n'ai adhéré à la politique du FLN en tant que parti politique. Mais je ne défends pas Badji. Badji, c'est quelqu'un qui fait partie de la clique هادو et ils ont l'habitude بيناتهم des coups fourrés et des putsch et les problèmes. Ils ont l'habitude بيناتهم يعرفوا بعضهم, ils connaissent et. Un jour peut-être il y aura des gens في l'FLN plus intelligents باش ينحيو بعجي، ينحيوه dans le cadre des lois du FLN, dans le cadre des lois de l'FLN, dans le cadre du respect des lois du FLN, à savoir que c'est le comité central qui doit se réunir, où il dire l'objet de la réunion, c'est le retrait de la confiance au secrétaire général. Il y aura un vote sous la surveillance du huissier de justice, mais pas avec الفوضى اللي داروها les gens. انا نعاود, je répète, الشعب الجزائري يعرف اللي داروا هذه الفوضى هادو, ce sont des gens qui ont été sanctionnés par le secrétaire général du FLN, hein. Et ils ont voulu se venger contre lui parce que il les a exclus du FLN par le biais de la commission de discipline. Voilà. راكم تعرفوا l'état d'esprit تاع les Algériens. انا اللي نحيتني انا نحيك. Ils ont manigancé tout ça. En plus, كاين ناس اللي راهم يخلطوا من تحت لتحت باش ينحوا بعجي، باش كي يعاودوا يوليو في ال commandement تاع le FLN, parce que le FLN rapporte encore, rapporte مازال. C'est une affaire qui marche bien tant que الناس ما يفيقوش، الشعب الجزائري ما يفيقش، و les responsables algériens تاع اللي يمدوا les avantages, les maires, les chefs دايره, les walis، ما يفهموش باللي هاد les gens du FLN ne viennent que pour leurs affaires personnelles, pour les familles تاعهم, ou qu'ils n'ont pas le droit d'intervenir pour leurs affaires auprès d'officiels algériens. Le jour où les responsables تاع les Algériens يفهموا، كما قالها لهم تبون، président تبون البارح قالها لهم في la réunion avec les walis، قال لهم ما تخافوش، ما تخافوش, n'ayez pas peur. N'ayez pas peur des gens qui viennent vous bluffer. مش نهضر غير تاع l'FLN، نهضر على كاع les officiers de l'armée, les officiers تاع les services sécurité, les parlementaires اللي عنده عمتو اللي واسمو بوتفليقه، اللي واسمو تبون، اللي واسمو، يجيو لي يقولوا شوف شوف règle le problème. N'ayez pas peur. S'il a le droit que son dossier soit réglé dans un cadre légal, faites-le. Mais s'il n'a pas le droit, ne le faites pas. Et vous informez les services de sécurité. Chaque fois, يجي واحد il veut faire du trafic d'influence عليكم, vous appelez les services de sécurité. La police, la gendarmerie. قال عندي واحد الجوس هنا او il fait du trafic d'influence، ارواحوا ليه شوفوا لي si vraiment il est ce qu'il est et puis je dépose plainte contre lui. C'est comme ça qu'on va construire un état de droit, un état fort. C'est comme ça. السلام عليكم.